Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita di CCH Channel Cerita Humor. Oke guys, kali ini kita akan bercerita tentang seorang dokter yang berhasil menyembuhkan pasiennya. Jadi suatu hari ada seorang pasien yang datang ke dokter tersebut, lalu berkonsultasi cara menyembuhkan batuk. Si pasien bertanya sama dokter, "Dok, batuk saya bisa disembuhkan nggak, Dok?" "Oh iya, tentu bisa. Emang saya kena penyakit apa sih, Dok?" Kamu tuh setelah saya periksa, sepertinya kamu ini kena batuk kronis. Iya, kamu kena batuk kronis. Oh no. Biasa disebut tuberkulosis. Oh begitu ya, Dok? Iya. Nah, sekarang saya akan beri kamu obat dan beberapa ramuan agar kamu meminumnya ya. Baik, Dok. Nah, setelah dia minum, setelah dia beri obat minum, beberapa hari kemudian setelah dia konsultasi dengan dokter, ternyata si pasien ini meninggal. Setelah dia meninggal, oh no. Lalu keluarganya keberatan. "Dok, kenapa? Loh, kok pasien yang dokter sembuhkan, pasien yang dokter obati, dia tidak sembuh, dia malah mati, meninggal." Oh no, begitu ya? "Iya, Dok. Gimana nih, Dok? Saya kan menuntut dokter ini." "Oh, sabar. Jadi dia kan datang kepada saya." "Iya, dia minta supaya batuknya disembuhkan agar tidak batuk lagi kan?" "Iya, Dok. Sekarang kan kita harus bersyukur." "Loh, kok bersyukur, Dok?" "Iya, karena batuknya sudah hilang selamanya." Oke. Aduh. Batuk, enggak batuk apa namanya? Batuknya hilang selama-lamanya, guys. Oke, sampai di sini dulu cerita saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.